Magi namaladde napuji Puang Allah Ta'ala ulengnge, terutama tanggal 1 sampai tanggal 10. Magi nattekki tobba kanukutta Puang Allah Ta'ala, rambu dan lain sebagainya, sarekkuammengngi sukkui watakkaleta naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau matana timbang addecenna, insya Allah khairan yarahu, decengi pitaiwi. Yako daging bergizi tabbagiang, itu ada syarat-syaratnya hewan yang mau dijadikan korban. Agana yang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Yang kami hormati dan kita muliakan bersama, alena to malebbita Pak Kepala Desa Padakkalawa, yang kami juga muliakan dan kita hormati bersama, to malebbita Bapak Kepala KUA, bersama ibu-ibu majelis taklim juga yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, kalau kita perhatikan bahwa ternyata hari ini, karena sudah berapa hari itu, apa namanya, sudah isbat. Nah, kemarin sudah sidang isbat ya, bahwa berarti tanggal 27 Lebaran Idul Adha tahun ini. Berarti kalau tanggal 27 hari Lebaran, berarti hari ini sudah masuk tanggal 1 Zulhijjah. Nah, hadirin yang kami muliakan, tangkalinga kabua matama ke YouTube e, aja na sembarang tacurita bare makkeda matu iganna pesertana na banna rukkana. Nah, hadirin yang kami muliakan, tolong dengar baik-baik. Bulan Zulhijjah itu, terutama tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah, itu adalah hari yang sangat mulia. Onro malebbina, Bu, Pak, tanggal 1 Zulhijjah sampai tanggal 10, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah, "Wal fajri wa layalin asrin wasyaf'i wal watar." Itu Ibnu Abbas itu mengatakan bahwa, Bu, Pak, yang dimaksud dengan bil asri di sini adalah tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Nah, onro lebbina, Bu, Pak, itu bulan Zulhijjah, terutama awal Zulhijjah itu Allah bersumpah demi kemuliaannya. Nah, aga nalebbirenna, Bu, Pak? Ada hadis tadi saya baca di sini. Ini yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Ibnu Abbas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma min ayyamin al-amalus salihu fiha ahabbu ilallahi min hadzihil ayyam." De'gaga, Bu, Pak, esso kaminang makanja yonroi makkamala soleh, itu hari-hari yang terbaik adalah tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Nah, di sini disebutkan, qalu, "Ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Sahabat bertanya, "Apakah pahalanya orang berbuat kebaikan itu di bulan Zulhijjah mengalahkan pahalanya kita berjihad di jalan Allah?" Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala, "Walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi syai'in." Iyami naweddingi, Bu, panakala orang yang berjihad di jalan Allah itu, kalau dia berangkat memakai hartanya, kemudian meninggal dibunuh di sana dan tidak kembali, iyami ro wedding caui appalatta, Bu, Pak, ko makkamala madecengi di bulan ini. Tissemo telah berjihad, Ya telah berjihad, isau sungai apa tulo mammusu mewa kapere. Iyami naweddingi nakala appalatta, iyaro, yako mateki okoro. Yako de namate nalisumo, ya simupi appalatta. Makanya hadirin yang kami muliakan, ada yang bertanya, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat cinta pada bulan Zulhijjah, terutama tanggal 1 sampai 10? Nasaba ternyata, hadirin yang kami muliakan, sipulung manengngi siare-arega parentana Puang Allah Ta'ala dalam tanggal 1 sampai tanggal 10. Kegana contona? Isuroki mappuasa. Mappuasa manamokki ga tu? Pusing anangnge mita sikaporo apa mappuasaka. Engka wa, pekkoni carana natu mappuasa apo e? Atikku ilalang nadokkoro moka tu kapang. Ipalenna ga kali mineral. Wah, bagaimana ini tu mappuasa? Bukan kita mau riya, Bu Padi, bukan. Tapi ini namanya saling memotivasi. Kita saling memotivasi itu fastabiqul khairat, kita berlomba-lomba berbuat kebaikan, itu sipakainga, Bu Pak, toh. Bukan saya mau dikata, maaf, memang yaseng mappuasa, tidak. Tapi semata-mata untuk saling mengingatkan bahwa mattamani ulo Zulhijjah e. Salah satu amalan yang terbaik, Bu Pak, diamalkan itu tanggal 1 sampai tanggal 9 itu mappuasa. Iya pale ko de tulle mappuasa asera essona, tapile-pilena esso Senin na Kamisi. To. Iya pale ko de tullei duangessona tanggala siaga je senne. Tanggal 8 dengan tanggal 9. Iya ko de tullei, iko de tullei, Bu Pak, esso Arafana battu mappuasa. Kega tella esso Arafah? Tanggal 9 Zulhijjah atau tanggal 26 matu e. Tanggal 26. Aga lebbirenna mappuasa hari Arafah? Naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala 2 taung. 1 tahun yang lalu, 1 tahun yang akan datang. Engka si makkada, "Wae, namoya siesso de to wappulle mappuasa, Ustaz." Ajana. De to tu naddampeng dosamu. Tapi tangkalingai he, dosa-dosa biccu mi je tu yaddampengenga. Iya ko loki mangarisang makkona tamaggosip, mi de naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala itu. Jadi ga makalasi pagguccangi anggotana mi tu napenreleng, ai, de naddampeng dosana itu. Nah, ini Bu Pak perlu kita pahami itu. Jadi makanya magi na esso ini tanggal 1 sampai tanggal 10 maladde napoji Puang karena sipulungi decengnge. Termasuk hadirin yang kami muliakan, disunnahkan itu kita takbiran. Ada namanya takbir mutlak, ada yang dinamakan takbir muqayyad. Takbir mutlak itu mappammula esso sebenarnya. Mattakabbere memang ni. Takbir mutlak itu bukan di masjid. Idi pagalungnge maddompeki, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd, boleh. Mabbaluki, Bu, mannasuki, silakan seperti itu. Kapan? Mulai hari ini sampai, apa namanya, selesainya hari tasyrik. Ya, terus suruh telah takbir mutlak, takbir muqayyad, purapi massumpajang tauwe. Massempajang subuh pada hari Arafah sampai pura massempajang asar atau selesai hari tasyrik. Nah, itu di takbir muqayyad. Mage, Bu, pa nasuroki mattakabbere sarekkuammengngi simata yingerrangngi araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Itu yang perlu kita ingat. Kemudian saya ingatkan juga bahwa makanja tu kutu massumbang massidekka. Itu termasuk. Termasuk i hadirin yang kami muliakan, magi namaladde napuji Puang Allah Ta'ala i ulengnge, terutama tanggal 1 sampai tanggal 10, karena hanya di bulan ini ada namanya haji. Itu hajinna te, Bu, pa kan di Padang Arafah. Magi na de na haji te ko lo umrah, pa de tawukuf ko Padang Arafah. Na tanggal 9 itu orang wukuf di Arafah. Naddampeng dosana Puang Allah Ta'ala orang yang wukuf itu. Kemudian hadirin yang kami muliakan, kenapa bulan Zulhijjah ini disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena bulan ini napparentangi Puang Allah Ta'ala DBG, Bukan MBG. Aga artinya DBG? Daging bergizi gratis. Nasuroki Puang Allah Ta'ala makkaroba. Oh? Bukan MBG, tapi DBG, daging bergizi gratis. Nah, makanya Ibu, tomatoa malebbiku maneng ke hadir, hari ini tanggal 1, yang masuk namanya mau berkurban, engka pesanna Nabitta ko idi. Idza dakhalatil asru, kalau sudah masuk, Bu, Pak, 1 Zulhijjah, wa arada ahadukum ayyudhhiya, fala yamassa min sya'rihi wa basyarihi syai'a. Bagi yang mau berkurban, dilarang memotong rambut, dilarang memotong kuku, dilarang memotong bulu-bulu yang ada di tubuhta. Iya mattamai aseng, Bu, ah. Iya mattamai aseng. Jaji ero de na mattama aseng, ai, namo sessoki mai maccikuru jaji to. Nah, ini magi nakkoro, apa manfaatnya kata para ulama kita? Ada yang mengatakan kita menyerupai orang-orang yang ihram di sana yang dilarang potong kuku. Tapi yang paling tepat itu, magi nattekki tobba kanukutta Puang Allah Ta'ala, rambu dan lain sebagainya, sarekkuammengngi sukkui watakkaleta naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi kapan boleh dipotong kuku dan rambut? Purapi legere sapitta. Purapi legere bembeta. Kan 4 hari waktunya di hari Lebaran dan 3 hari tasyrik, 11, 12, 13. Iya ko hari ke-13 sinappa tagere sembe sapitta e. Okko topi ro nappa weddingngi tatoba kanukutta. Ah, ini hadirin yang kami muliakan. Ah, akan tetapi banyak yang mengatakan, saya dengar isu-isu bahwa iya gare kutu melo makkaroba, aja gare na makkunrai mattama aseng, lakkaitta tapatama aseng. Makkada kamagi na makkuaro, nasaba iya ko beneta na mattama naseng aseng, Pak, degaga palatta tu. Maka kamagi na makkuaro, makkada Pak Kepala Rumah Tangga mi naseng le patama. Ah, makkuihe. De, Bu, pa na adele tu Puang Allah Ta'ala, iya ko asetta mattama de degaga palanna lakkaitta. Lakkaitta silladda lo maggalung, maddompe, nalena malekki dui, masa degaga palanna alena. Ah, jadi makanya itu, iya ko engkana tau makkaroba siddi laleng bola, lolongeng manengngi siddi appalang siddi bola. Iya tapaharo, Bu, di. Iya manu je pamega sanro magala mappakatulu-tulu. Makkada de nawedding makko, de nawedding makko, bicara agama iye he. Makanya itu aja na sembarang tu tangkalinga maccarama ko tannia to ahlinna to. Saya bukan ji ahlinya, tannia to ka ahlinna. Tapi kan saya juga sering membaca buku. Artinya kan kalau ada yang mau menyanggah kan kita punya buku juga to. Nah, ko tannia ki ulama mabbaca ko. Ah, sembarang kapopo itu dipertanggungjawabkan nanti di akhirat, insya Allah. Ah, jadi Bu, hadirin yang kami muliakan, jadi untuk pertemuan kita ini, saya akan sedikit, Bu, Pak, mungkin sedikit banyaknya saya akan membahas sedikit persoalan masalah kurban. Kamakkuro di? Ah, tadi DBG, daging bergizi gratis. Di dalam ajaran agama Islam itu, iyatu makkarobe, Bu, Pak, ko engka gaga napparenta Puang Allah Ta'ala, tannia ahera bawang tu, Bu, Pak, melo napatuju Puang Allah Ta'ala, termasuk lino. Nah, kan manessa mo, Bu, Pak, iya ko makkarobaki, hadirin yang kami muliakan itu, manfaatnya kurban itu naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, kalau dipotong itu sapi, dipotong itu kambing, depa nalettu darana ko tanae, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Jadi mau pagini makkarobae. Yang kedua manfaatnya kurban, wa innahu la yu'ta, satu riwayat, wa innahu la ta'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa azfariha wa azlafiha. Matu esso ri monri, Bu, Pak, iyaro olokolo pura tagere, sapingnge, bembe'e, dan lain sebagainya itu akan didatangkan di akhirat. Apa manfaatnya didatangkan? Salah satu manfaatnya karena mau ditimbang itu. Magi na itimba sapingnge, melo itimba, Bu, Pak, siaga tana'na amala'ta, termasuk sapitta. Kan makkedai Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yara." Nigi-nigi tau matana timbang addecenna, insya Allah khairan yarahu, decengi pitaiwi. Napasalamaki Puang Allah Ta'ala tama suruga. Tapi, yako mega dosata, matana timbang dosata, ai, labaki tu, matamaki neraka. Jadi makanya, akuasanna Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, abessangenna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, tannia dagingnge ro baya sumbangeng ro, itimba daginna. Seluruh anggota tubuhnya itu, Bu, Pak, sapi, kambing itu, termasuk bulunya, kukunya, semuanya ditimbang. Kada siaga kilo sapitta de, pasti timbang maneng. Nah, itu, Bu, Pak, makanya rogiki ko de tamakkaroba. Nah, kemudian manfaatnya itu kurban, Bu, Pak, untuk akhirat. Yang jelasnya namaseiki Puang Allah Ta'ala, naddampeng dosata Puang, insya Allah napatabaki matu suruga. Manfaatnya itu hewan kurban didatangkan, sarekkoammeng engka matu gare isea, itonangi, mattekka melalui jembatan Siratal Mustaqim. Nah, itu jembatan Siratal Mustaqim itu, Bu, Pak, itulah berada di atas neraka itu. Iko tappasollaki korban terruno tama ranaka. Nah, jadi olokolo purele gere, itulah nanti yang kita tunggangi melewati jembatan Siratal Mustaqim. Nah, banyak mega to akkalanna napake, engka makkada, Pak Doktor, "Ai, tennai anasa bembe melo gere." Makkada ka, "Magi na tena bembe meta gere idi?" Kada, "Ai, de nulle bawa ka, apa macommo ka." Makkada tosi ko saping, namo iko de tulle bawa ko kapitu ko sibawa. Ai, tapi Bu, Pak, aja je nakkaletta tapake di. Tapi ya ko engka persoalan masalah agama, akuasanna Puang Allah Ta'ala tunre palisui. Apa ku itu akkaletta me tapake na maponco akkaletta, akuasanna Puang Allah Ta'ala tidak terjangkau oleh akal. Na cinampa laddami, ai. To commo maneng maggere bembe, napancaji bembe rassase Puang Allah Ta'ala. De gaga susana. Nah, seperti itu di. Jadi hadirin yang kami muliakan, makanya begini, termasuk kenapa saya mengatakan DBG daging bergizi gratis, karena salah satu manfaatnya, Bu, Pak, itu kurban, napparentangngi Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi selain menjalin hubungan silaturahim, juga, Bu, Pak, bare weddingngi pada madisikki umma sellengnge. Sehingga pada manreki daging. Pada manreki daging. Yang penting aja taliwe, di. Aja taliwe. Makanya ada yang bertanya sama saya, "Ustaz, mabbali bola ka naseng tau lotangnge, engka to kariste bali bolaku. Wedding moga ro wale daging karoba?" Kan begitu di? Bisa enggak? Jawabannya boleh. Banyak ulama yang berpendapat boleh. Bahkan saya sebenarnya, Bu, Pak, ya ko karisteng bali bolata, tau lotang bali bolata, na makanja mo yaro. De to na tuli mappakereng-kereng, alengngi. Alengngi. Kenapa, hadirin yang kami muliakan? Supaya nampak bahwa agama Islam itu rahmatan lil alamin. Aga pammammase napaturu Puang Allah Ta'ala. Aga pammammase napaturu Puang Allah Ta'ala. Kemudian, iyaro ko mabbage dagingki matu, Bu, Pak, makanya menjalin hubungan silaturahim itu, silaturahmi, aja kasi tallupai bali bolata, Bu. Aja tallupai bali bolata, di. Apa mega tu boni ngarrang maneng koro sijinna jalan Rappangnge. Ningarrang maneng koro me aga senna he lalengnge lo Polewali. Nappa degaga nalengngi bali bolana. Wah, makkacinna bali bolana. Jangan seperti itu. Talengngi kasi bali bolata, di. Makanya hadirin yang kami muliakan, saking maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako daging bergizi tabbagiang, itu ada syarat-syaratnya hewan yang mau dijadikan kurban. Agana, yang pertama harus binatang al-an'am. Liyadzkurusmallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yako makkarobaki, olokolo takkarobae, Bu, Pak, binatang al-an'am. Jumhur ulama mengatakan, yakni jumhur itu maksudnya mayoritas ulama mengatakan bahwa yang dimaksud binatang-binatang al-an'am, onta, saping, tedong, bembe, siba bembala. Ini yang dijadikan kurban. Ini yang dijadikan kurban, Bu, Pak, Dik. Ada yang bertanya, pekko palero nasa tomatoa yang Pak, de gare nawedding de nappaddara to ko esso lepperengngi. Di, makanya wajibki maggere manu. Sebenarnya ada memang riwayat itu Bilal, makkeda Bilal, namu ya manu melo tokka pake makkaroba. Tapi mayoritas ulama mengatakan tidak. Makanya ada juga pendapat mengatakan sininna pae ajena yanrewe wedding maneng pake makkaroba. Nyareng, agapi, jonga, anoa, kalinci. Yanre ga kalincie? Nah, di negara Arab itu arnab dimakan orang. Biasa ka manre kalinci ku Mesir. Melo pada cokie. Maciddi kau sedding. Wingerang sedding coki anggorae. Seperti itu ya. Tapi Bu, Pak, pendapat yang paling kuat itu aja na tu sappa lasa. Iyana tapake makkaroba sapi atau bembe atau asa bembala. Kan degaga unta koe. Jadi iyanaro. Itu Bu, Pak. Iyaro tapake makkaroba. Aja tapake manu makkaroba. Namu manu gaga atau manu paliping. Aja na. Inilah hadirin yang kami muliakan. Persyaratannya ya. Kemudian yang kedua persyaratannya, Bu, tangkalinga ka. Yang kedua persyaratannya itu harus cukup umurnya itu sapi atau kambing. Aga persyaratannya umuru'na, kalau onta itu umurnya 5 tahun. Iyako saping 2 tahun. Iyako bembe mazhab Syafi'i itu 2 tahun pa. Tapi ternyata ada mazhab lain yang membolehkan 1 tahun. Jadi, weddingngi pau makkada minimal umurnya itu 1 tahun ko kambing. Makkotoro Bu, Pak, ko melo ipake mangakeka, karena pada-pada tu umuru'na sapingnge, bembe ipake mangakeka, mangakeka. Nah, cuma ada yang kemarin ini saya sudah ada YouTube saya itu, saya ceramah seperti ini, ada yang bertanya bahwa, "Ustaz, tidak sah katanya itu mangakeka pakai sapi." Kenapa bisa? Bila katanya sapi napake Nabitta mangakeka, bembe mi. Jadi begini, Bu. Tapahangi di, terlalu radikal ki kalau mengatakan tidak sah mangakeka pakai sapi. Iya ko makkedaki masaro malebbi bembe, oke lah, kita bisa mentoleransi. Karena ada memang ulama mengatakan makanja ko bembe, Pak, bembe napake mangakeka Nabitta. Tapi ko makkedaki de nassa ko sapi, kasalaki. Malahan Imam Nawawi itu dalam Syarhul Muhadzab mengatakan, justru masaro malebbi ko saping ipake mangakeka daripada bembe. Magai? Nomoro siddi nasaba mega daginna ko saping. Nomoro dua, iya ko bembe, mega tole nanre bembe. Kamakuero, kamakuero, di. Nah, itu makanya kalau saya ndak setuju, nappa napudatte makkada gere ko pema bembe. Mega to suro ko gere saping, weh. De tennia persoalanna maga ko degaga dui. Bu, manessa mo tangkalinga, Bu? Bu, saya sengaja ceramah itu di YouTube selalu pakai bahasa Bugis. Sebab mega ni paccarama bahasa Indonesia. Di, mega ni paccarama, kita juga dong perlu tampilkan bahasa Bugis. Supaya nangkalinga maneng rupa sompai ko Malaysia, ibarat makkaroba manengi. Iya. Itu orang Jawa kan kalau ceramah dia kan bahasa Bugis, bahasa anu itu. Bahasa Jawa, Gus Baha dan lain sebagainya. Nah, kita juga bisa bahasa Bugis. Nah, malah gurutta dulu tuh pakai bahasa Bugis semua. Nah, Bu, manessa di tangkalinga umuruna. Jadi onta 5 tahun, sapi 2 tahun, kambing 2 tahun, ada ulama yang mengatakan 1 tahun, mazhab lain. Domba 1 tahun, ada yang membolehkan 6 bulan. Ya, makkuero, pekkoni ko manu, ai, aja tapake makkaroba manu. Dua mi ajena. Depa iya manu ko manu potong melo gere, 40 essona kan manu potong itu sudah bisa dipotong. Nah, jadi Bu, Pak, seperti itu, ah. Saya pernah ditanya orang, Bu, sudah sering saya, natanai ka tauwe. Makkeda, "Ustaz, wedding moga ro le gere wenni bembe atau sapingnge ko mangngakekaki, yarega makkarobaki?" Makkeda ka, "Wedding sa, yang penting masiang moi." Apa ko mapettang na tokkai matu sapi tebba. Yang penting masiang moi, wedding sa. Sinnangngi makkutana makkada wedding moga gere wenni, nasaba iyaro bembe melona gere anak bembe pale. Magi nakoro bare degaga to mitai. Bare aja nerisseng makkada anak bembe nagere. Atikku ilaleng iko melo kedo sala, idi ustaz si mupaccio tona kedo sala, pa makkalaki wedding mo gere wenni. Cocok idi berfatwa, alena kedo sala. Jadi idi ustaz itu perlu hati-hati ko engka makkutana. Karena jangan sampai pertanyaan jebakan. Nah, seperti itu. Nah, agapi cacat. Cacatnya itu sapi, Bu, Pak, kambing, ada tidak bisa ditoleransi. Apa, Bu, Pak? Al-uraul bayyinu awaruha, de'na wedding ipake makkaroba narekko masala-sala kasi matanna sapingnge. Bembe'e, sapingnge ndak boleh. Cillingi matanna siwali, de'na wedding. Buta dua matanna, de'na wedding. Karai matanna, de'na wedding. Pekoni ko jilongi matanna? Nasaba de' to nengka uruntu sapi jilong. Sappai makanja matanna. Pura ki kita tasuruntu pakawa. Ini Pak Desa. Pura ki runtu sapi jilong ga? Anda to, engka to batokku pura ki runtu sapi jilong ga? De' nengka. Nah. Makanya saya selalu sarankan itu, Bu. Bu, saya sarankan itu kalau kita bertanya, fiqhul waqi, dalam artinya yang terjadi. Aja takkutana ko de'na terjadi. Mena kutana si sapi jilong, na de'na ke dituruntu sapi jilong. Ini na pusitto. Engka kaja takkutana lengi, engka kamma to jilong na tersinggung, na idi naceri ah. Jangan. Pekkoni ku paggerena jilong. De'na marigaga, yang penting de'na salah gere. To. De'. Apalagi itu al-maridul bayyinu maraduha, malasai sapingnge, Bu, tidak boleh. Sapi sakit to. Apa iyana sala-sala sapingnge pasti masempo tu, naidi ogie nasappa masempoe. De'na wedding, de' tu nassa, terutama kalau penyakit menular yang diidap itu sapi atau kambing, sama sekali ndak boleh. Nakennani antraks dan colakanni, arrikanni, dan lain sebagainya, itu tidak boleh karena bisa menular kepada manusia. Artinya tidak boleh. Namo tagere itu, de' to nassa. Magi de' nassa? Karena bukan DBG, bukan daging bergizi gratis. Daging bergizi colakanmi tagere. Ndak boleh. Nah, kemudian selanjutnya, al-arjaul bayyinu arajuha. Ndak boleh dipotong itu, yako sapi keppang atau bembe keppang. Maladda senna keppanna, apalagi ko keponi seteroi kasi to, ndak boleh. Ndak boleh dijadikan kurban itu. Ndak boleh. Iya moha narekko keppangi, istilahna anak muda kece, keppang cedde, keppang sa, tapi bu, magala maggulu cenne kutu, solangi maneng pitaunna paggalungnge. Malejja maneng pitaunna paggalung, maruba maneng pitaunna paggalungnge, wedding mi pake makkaroba ko makkuero. Terutama ero to makkarobae ro, makkarobae, nasakkie sapinna ko galunna tena masolang maneng pitaunna tauwe, ale laloi matu daging. Musolangi maneng pitaunna paggalungnge nappa de mualengngi daging, tanna makereng-kereng. Nasakkie sapinna ko galunna tena masolang maneng pitaunna, alengngi matu daging. Itu bu, makkasolang pitau itu saping pale. Bu, keppangi. Tapi, akan tetapi, Bu, Pak, ada pengecualian. Yako malasa ro anu ero, keppangi masala matanna karena kecelakaan, itu bisa ditoleransi. Poleki melli bembe, engka tu biasa ko mello te melli bembe, Bu, Pak, dikangi gandeng motoro mi. Engka to riwe koe, nariwei, nataro ko yolona tangngana nue koe. Pas le gandeng motoro, kecelakaangi, mabuangi no solongeng, polo maneng ajena bembe. Yarega engka todo matanna cilling. Bagaimana kasusnya kalau seperti itu? Kalau kecelakaan, Ibu, Pak, insya Allah sah dijadikan kurban. Assamo. Iyami ko tattungka lo melli sapi keppang, yarega sapi cilling, itu tidak sah. Nah, itu yang tiga. Kemudian al-hazilatul lati la tunqi termasuk madoko ladde, Bu, Pak, olokolo tidak bisa dijadikan hewan kurban. Kalau tinggal kulit dengan tulangnya, itu tidak sah dijadikan kurban. Nah, inilah empat, Bu, Pak. Empat ini, Bu. Ibu. Oh, Ibu. Ayo taccurita jolo je, ais. Tangkalinga na lisu ka matu na kada sale ustaz maccarama. Wah, pekko tenna iko, iko sesala pada muangkalinga ki. Jangan. Karena saya pernah ceramah seperti itu. Maccarama ka, nappa ero tu tuli ma HP le mi de najampangi ka, bae, nappa pura ka maccarama, mattengnga maccarama, na mangaru ero te kada sala ero ustaz e. Pekko tana sala, Pak, sipolo mi muangkalinga. Toh? Dengar, Bu. Jadi, iyatu pekkoni ko compingi di cilinna, polo ikkona, polo tanru'na, ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan tidak sah. Nah, ya moko polo ikkona, sippo isinna, itu sah dijadikan korban. Bagaimana ko engka tanrana kuburi'na, purai istempel, purai ca, pura lai anu di cilinna sapingnge dan lain sebagainya, itu tetap sah dijadikan kurban. Nah, begitu, Bu Padi. Nah, kemudian ini yang perlu juga, karena bagus kalau ada tanya jawab, nih, seperti di Masjid Agung. Dengar, Ibu. Orang yang mau berkurban itu, sebaiknya yang mau berkurban itu yang potong hewan kurbannya. Pekkoni ko makkunrai, wedding moga maggere makkunrai, sebenarnya wedding sah. Di Mesir itu yang potong ayam perempuan. Bau. Alelena mi, nanui takko allo nappa nagere. Makkada ko Penrang iya, de'na. Mesa dinanre tu pappimali gare makkunrai maggere. Nattengngere wedding mita darah. Jadi, Bu, makkoi he. Iya ko tannia, ko idi mattama asang makkaroba, tetapi disunnahkan loki mitai ru, anutta sapitta gere. Loki mitai. Engka to makkada de'na wedding mita darah ka, ais. Tenna aja persoalan masalah loki mita ro legere sapitta bembe'ta. Iya ko legere ni matu, aga na tabaca? "Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu, wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Iyaro tabaca ro. Pekkoni makkada bayo, kuapo kaya Juppandang makkaroba. Sabar kurban di Makassar, sa tinggal di Pinrang. Sa ndak sempat lihat, magampang mi, alaki HP, to, mappido call ki, kada ite, kene he. Titani, to, legere. Tabaca ni, "Qul inna sholati wa nusuki." Nappero, jaji, yako makkarobani, tapauni asenna, "Bismillahi wallahu akbar, Allahumma taqabbal minna kama taqabbalta min Ibrahim khalilika." Eh, Puang, iko tannia idi umpamanya gere nutta to, rupa gere naponi kai Puang, tatarima karobana, iye he, tateppu maneng asenna ro pitue ro. Nappa tapo makkada pada-pada toa natarimana karobana, tatarimana karobana Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, sudah selesai. Kemudian selanjutnya, ini perlu sekali, Bu, Pak. Dan ini justru inilah yang sangat perlu. Masalah makkarobae, pembagian daging. Sebelumnya, Bu, Pak, engka cewa lupaing, banyak yang tanya saya, makkada, wedding moga jaro yakkaroba to mateta ro? Wedding moga le patama aseng to mateta? Iya ko iya, Bu, Pak, wedding la yakkaroba to mateta. Saya mengambil pendapatnya Ibnu Taimiyah itu dalam Majmu'atul Fatawa, saya lupa jilid berapa, tapi sampai sekarang masih saya ingat. Aga naseng, "Wa tajuzul udhiyatu lil mayyiti kama yajuzul hajju was sadaqatu anhu." Wedding la yakkaroba tau mateta, pada-pada toha weddinna la yassumbangeng, pada-pada toha weddinna la hajjiangeng. Kan maderri tu kapang tassumbangeng to matoatta ko masigie to. Ko wedding tassumbangeng, magi de nawedding yakkarobang, na pada-pada mi massumbang matu tu daging. Kan makkuero. Ko engka tau mupa mate melo menre, makkana de najaji menre, ka wedding selle ko keluargana to. Atau badal haji namanya. Nah, inilah pendapatnya Ibnu Taimiyah, wedding le akkaroba to mateta. Iyamitu yang menjadi masalah, mega si tau dena melo sicampuru to matewe. Makkeda tiaka ya siba to matewe, tau tuo maneng mupasibawakka. Iya ko degaga tau kongka siddi mi saping, nadengka tolai, makkeda iya tiaka siba to matewe, magampammi asatta to tuoe tapa-tapa, nappa taniakang appalanna tu to mateta. Kan makkuero. Nah, itulah pendapatnya Ibnu Utsaimin, makkeda aja na makkarobangi to matemu. Jangan kurban istiqlal katanya, asatta ipatapa nappa niakang appalanna untuk to mateta. Pada-pada muisa tu appalanna. Engka si makkeda, iya naseng ko makkarobaki tau mate le patama aseng, degare nawedding le yanre daging karobata. Baca doang manenni nappa mupanre tu, apolo akkacinnangeng paga tu idi. Idi massambala gore, idi makkono nappa idi ditummanre. Ai. Ko iya kurang setuju ga sedding ero pendapat ero. Ubagi kurang setuju, nasaba engka ayat makkeda, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal fakir." Anrei sesa, abagettoi sesa. Iyaro. Iyaro awakatenniro. Kecuali nazar, puraki mattinja makkeda de, iya ko menre wassele galukku 100 karung mattinjaka, wakkarobangi ambo'ku. Iyanaro nappa ada ulama mengatakan tidak boleh kita makan karena tinja. Iya ko makkeda bammi ko menre matu wassele galungnge 50 karung, insya Allah ko tu masagena tu macinna makkaroba, makanja ladde sa ko tanrei. Nah, itu, Bu, Pak. Nah, yang jelasnya bukan fikih kalau tidak ada ikhtilaf. Nah, pasti ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama, tapi ko iya ko mabbaca doangngi tau yai, anre laloi sesa, apa de manessa makkacinnako. Nih. Pada mui koro gare Langnga, engka biasa saya itu di Langnga itu Masjid Al Munawwarah. Masjid Jami Al Munawwarah Langnga to. Okkoro masigi Langnga, Bu, Pak, ko makkaroba tauwe kan ada panitianya. Ko de usale lebbi 40 sapi nagere tauwe. Lebih 40 sapi dipotong orang. Kan ada panitianya. Engka khusus gerei, engka khusus lallei, engka khusus tettai, engka khusus timbangi, engka khusus bagei. Lalette kupong. Engka mana ustaz tama maccarama gare makkada, sininna panitiae haram maneng mala daging. Sininna panitia mappammula paggere'e, pattimbangnge haram maneng mala daging. Maga nasedding ko makkuero. Makkada manengngi panitia ko makkutu ya pajaka mancaji panitia. Wah. Apai. Maga nasedding. Setuju ki di Pak Desa ko makkuero. Barakka mana dega tawana pagere. To. Paja ya nasa mancaji panitia ko makkuero KKB aja tapajaiwi. Engkana makkada, itu pajaki iyaro ustaz suro mancaji panitia, mattengi te mala daging, kakabba. Pacobi-cobi ko sanna ko makko itu. Ah, iya tona tu di ustaz sebenarnya, Bu, Pak, memang saya sebagai wakil ketua Majelis Ulama Kabupaten Pinrang ini, wakil ketua Majelis Ulama Kabupaten Pinrang, selalu menghimbau teman-teman penceramah itu bahwa makanja je tu ko mega bo ibaca. Di. Aja na siddi mi bo ibaca na tu magala mappasala. Itu harus luas itu. Makkadaki Al-Quran dengan sunnah, cocoknya Al-Quran dengan sunnah, tapi memahami Al-Quran dengan sunnah itu bagaimana caranya? Nah, to, itu bagaimana caranya? Tentunya harus pemahaman ulama kita, di. Ah, jadi, Bu, tangkalinga kae. Iya ko mabbage dagiki matu, mabbage dagiki matu, makanja ko bage tellu dagitta. Tapi sebenarnya itu, saya pernah baca di Al-Fiqhul Wadih, makkada iyaro Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko makkarobai, biasanna megangngi nabberengnge daripada nalae. Cedde'mi bawang nala, pa ero denre parentana Puang kada anre sesa to, abbagangngi sesa. Jadi de nabbere manengngi, nalai sesa. Jaji engka to nengka, Bu, Pak, megangngi nalai Nabitta daripada nabberengngi. Jadi engkana to makkutana ko mega naseng yala, Ustaz, naitaro-taro, Pak, siminggu purana matu tae malleppa tu melo mappabbottingnge. Wedding moga le taro dagingnge le pake mappabbotting. Makkada ka jago to akkalenna ibu iye. Memang pabboting nakaroba to. Tapi ko iya, Bu, Pak, sebenarnya boleh itu. Wedding sa. Wedding. Magi wakkada weddingi, saya pernah membaca di Fiqhus Sunnah, ko ndak salah pendapatnya golongan Hanabila, weddingi ternyata ko engka makkunrai mi manalolo, Bu. Gennai matu esso pitu, esso pitu jajinna, pitungngesso jajinna ana'ta, nasso leppereng Idul Adha e, weddingi siddi bembe dua nia'na. Ko makkunrai ana'ta ka siddi bembe, weddingi rigere akeke ro bembe, inekettoni gere karobai. Jadi weddingi gere karoba, inekettoni melo manre mappabbotting. Tapi megami to makkada sekke to pagaiyaro. Megami to macawaiki kadeppa. Makkaroba naseng alena metoi pale napake mappabbotting. Laono solo bare manre ko daging. Nah, ka makkero. Ka yang penting. Nah, jadi makkero to. Jadi makanja, Bu, Pak, narekko bage tellui. Ulama banyak berpendapat begitu. Sepertiga nala to makkarobae, sepertiga hadiah, sepertiga passidekka. Ka biasanna makkoye to, yako pura le gere sapingnge, le bage pitu to, ka pitu ki sibawa, tappa yalai. Alamanna bageammi ko. Yako engkana matu tawata purani bage pitu, talani. Tabageni. Tabageni. Talani di sepertiga, tabberenni hadiah, tabberettoni passidekka. Iya ko iya, Bu, Pak, makanja makkoe. Iyaro passidekkae sibawa hadiae, alenni pegawai sara'e nalena bage ko kampongnge. Pekko carana, apa mega to, Bu, Pak, nalai to, nalai alena panaseng mabbagiangngi. Jadi nalenni bali bolana, na kebetulan ero tauwero dua makkaroba mabbali bola, jaji duani to malengngi daging, engka to degaga tawana. Yapo ko panitiae mabbagiangngi pada tu, ku iya caraku mabbage, yaitu jadwal mappabuka puasae, yanu, irita, to? Jadwal mappabuka puasa. Bettuanna, itani makkada siaga kepala keluarga koe. Yako 150 kepala rumah tangga, na 200 kilo daging tabageni. Bayangka jaro lebbina 20, itai. Makkada, oh, iyaro yanu, sippa dua mi monro sibawa lakkaina sibawa matanre maneng takananna, sitengnga kilo nalengngi. Apa istero gaina. Tomatoana paccecerna matanre takananna, matanre tu kolesterolna, ya cedde na yalengngi. Sitengnga kilo na yalengngi. To. Apa pole gai nakennana istero, tandana tu DBG. Tandana daging bergizi tapi daging membawa penyakit. Iya kuero 10 kasi sibola, 10 sibawa, na madoko maneng massilessureng, magala maneng manre, alenni ro jatana nangiro tomatoaro paccecerengngi mi to nakenna istero. Alenni 2 kilo. Ite-ite makkuero kang adele to. Aja mo tapasamarate makkada siddi maneng kilo. Iya ko engka lima sibawa, alengngi mega ero siddi alelena mi. Talengngi siddi kilo, Pak. Nakenna gai istero. Seperti itu. Jadi makkero to. Bu, talani ri dagitta. To talai. Nah, iyaro passidekka sibawa hadiah, aga pasilengangngi. Iya ko passidekka, siapapun yang bisa makan. Apa namanya? Hadiah. Hadiah sembarang boleh makan. Aja tamakkada, pajeni malengngi, Pak KUA, Pak Kepala KUA mo, dottoro topa benena mega duina. Justru makanja yalenga, palena murusi agamata to. Pak Desa, mega mo duina alengngi. Wedding sa. Makanya itu ko hadiah sembarang boleh makan. Namo itu, Bu, Pak, kan itu Pak Gere kan de nawedding le gaji daging tu. De nawedding le poda kadalani olina gajimmu. De nawedding. De nawedding kadalani olina tu gajimmu maggere. De nawedding. De to nawedding le poda kadalani ulunna gajimmu. Tapi wedding mo le poda kadalani olina sibawa ulunna hadiata, apa idi tosi gerei. Boleh kalau hadiah. Boleh, kata ulama kita. Itu Syekh Shaleh Al-Utsaimin. Saya banyak-banyak baca buku itu, buku dari Arab Saudi ya. Walaupun saya alumni Mesir, saya juga sering baca buku begitu. Makanya nasang. Nah, jadi bupa makkuero to. Nah, ibagei. Nah, kemudian pekkoni ko to sogi mega duina. Wedding sa yaleng. Iya ko engka tau sogi mega duina, bolehkah dikasih daging kurban? Makanja yaleng. Apalagi ko tau sogi de nami makkaroba, ale lalo bare tersinggungi. Makkada paccobi-cobi ye. Mana kena lekki na, supaya tersinggung makkada barakka tu. Pona kada barakkana karobae, Bu. Barakkana karobae, Pak. Tarmaya iko passidekka, hanyalah orang miskin yang dikasih. Jadi Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, yang jelasnya saya mau kalau ada tanya jawab di apa misalnya Pak dena malampe assara e kapa tu Pak majatu ko manre mopi beppa dena puasa na battau e. Nah, jadi sebagai kesimpulannya dalam ceramah ini, itu ajaran agama Islam itu, Bu, Pak, bukan agama yang teori, tapi ilmu dan amal. Ko irissengngi, akkamalakengngi. Irissengngi, akkamalakengngi. Sahaba'na Nabitta, Bu, Pak, ko mangajiwi, mangajiwi. Iya nagenna 10 aya, napajai mangajie. Naggurusi bettuanna, pura nissa bettuanna, de tappa napatterru bacana, nakkamalakengngi jolo. Iya ko aya passidekka nabaca ero, de jolo tappa napatterru bacana, lo jolo massumbang nappa napatterru bacana. Iyapu idi, ka-10 ni je temma, de pa nengka tu massidekka. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, saya kira mungkin banyak persoalan yang muncul di antara kita. Ya, saya kasih ki kesempatan untuk tanya jawab. Takkaleng ke Pak KUA sidappeku e. Nah, Pak KUA itu juga orang hebat itu karena doktor hadis ya. Ya, silakan Bu, Pak, ada ki mau bertanya, silakan, atau ada tambahan? Ya. Tapi untuk sesi pertama mungkin tiga orang penanya bisa. Ada. Pasti Ya. Pak Legem tak sini. Ya. Napa kita di maccurita makkokkoe? Siapa? Satu. Iya. Bisa. Bisa, bisa. Bisa ji, bisa ji. Berarti bukan matematika atau bahasa Inggris. Engkaro Pak Ji. Nilai? Karo rijange. Sebelah kiri. Sebelah kiri sana. Tiga, oke. Maju, maju, Ya. supaya Maju ki, Bu, karena saya ndak dengar kalau terlalu di belakang ki. Yang dari dekat dulu ya, sambil maju ke sini. Ya. Katola lah tuli apa kira sih? Auzubillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Yang ingin saya tanyakan, Ustaz, makkedae, biasa dalam keluarga saya, makkaroba ka misalnya, Ustaz. Tapi engka silessurekku, keluarga yang lain makkeda, "Di, aja na naseng tarekka naseng iya daging, nasaba mega mo naseng marekka laingnge." Jadi magi naseng di, kokko banni bolata naseng nasu, nah, pada yanre naseng sibawa. Nappa iyaro naseng ko puri nasu makkulapinna, dibagi-bagi ni. Jadi makkedaka, terus jolo waktu tenang. Ya apa? Bisa seperti itu, Ustaz? Atau bagaimana? Oke, inasu di, nappa yolli maneng tauwe. Iya, nasaba makkeda naseng, iyaro khusus iyaro wedding makkeda misalnya, iyaro dua e, makkedai, anu bawang naseng di, nasaba iya ko idi naseng, engka naseng panitia pagami daripada naseng iya, engka betul naseng tauwa di mereka lainnya. Ya, oke, oke. Terima kasih. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang, Bu, ada, tunggu dulu, langsung dulu saya jawab dulu. Apa wallupai matu, wallupai matu, nah. Jadi, Bu, begini. Ada memang yang mempertanyakan mana yang paling afdal dibagikan masaknya atau mentahnya. Ya ko makku itu kasusse, nasua bawang ni. Nappa tabaca doa tu manre sibawa. Boleh juga, boleh. Boleh. Wedding mato, de nasala. Iyami ko de gaga napau, iya ko de gaga napau, Bu, tangkalinga ka. Iya ko de gaga napau makkada nasu bawanni, makanja mamatai yalengngi. Magi makkada makanja ko mamatai, nasaba biasanna te mappakere-kere ko yalengngi daging. Yalengngi matu, iya ko pura nasu, yalengngi matu sambala gore keras. Oh, lo daging, naleka pame ka manyonyang. Do. Iya lessi matu nyonyang, kalau najinna-jinna nasedding nyonyang. Melo masedding massate. Nah, melo mamallapisi, melo ni makkoe. Yapu ko mamatana iko mani. Ka makkero to. Nah, makanya ada ulama memang mengatakan makanya ko mamate, tapi kasusnya seperti itu tidak salah ji juga. De tona salah, Bu, ya ko inasui nappa, na inasui nappa ya bagian jaji mato. Assa mato tettang kapalanna. Tettang kapalanna. Ya. Oke, Ibu, tapahang, Ibu? Oke. Ya, silakan, Bu, silakan. Berdiri ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kami tanyakan di sini, Pak Ustaz, tentang masku. Massebbo. Iye. Massebbo, massempajang ki. Iye. Yang kami tahu, ketika setelah membaca surah Al-Fatihah, berarti tidak terhitung satu rakaat, berarti kita harus masbuk. Mohon penjelasan yang lebih detail, Pak Ustaz. Oke. Bahwa apakah sah atau ditambah atau bagaimana? Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tanya ki dulu, Bu. Saya mau tanya, baru tanya ulang ki. Siapa yang kasih tahu ki bahwa kalau sudah lewat suratul Fatihah sudah masbuk maki? Saya di mana ki dengar? Biasa mendengar, Pak Ustaz. Kalau sudah selesai Al-Fatihah, kita datang, kita harus tambah hanya satu. Maksudnya, ya, tambah ini, tidak terhitung satu rakaat. Oke, oke. Iya. Pendapat yang masyhur itu, Bu, pendapat yang masyhur, kaya ko irapi mopi imangnge ruku sibawa ki makkoe subhana rabbiyal azim wa hamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sempa moki ruku sibawa, sempa makkeda subhana rabbiyal azim wa bihamdi, napa kada sami Allahu liman hamidah, baru bangkit, itu masih termasuk satu. Tapi dilarang itu, Bu. Tangkalinga, he. Bu, ini peristiwanya kalau ndak salah Abu Bakar. Makanya ada yang bertanya, kenapa kalau kita bangkit mengatakan sami Allahu liman hamidah, kenapa kita tidak mengatakan Allahu Akbar? Toh? Karena ada sahabat itu naitai imangnge roko, ba, okko mopi pintue. Allahu Akbar, lari akkoe. Nah. Roko to, Pak, tidak mau masbuk. Nah, itu. Lari ko yolo, ya Allah, bai roko ni mange. Roko Allahu Akbar, nappa lari. Kan de to nasana tu masbuk, Pak, irapi roko to. Nah, itu. Jadi pendapat yang masyhur, Bu, Pak, yang saya tahu itu pendapat yang masyhur, kalau kita sampai imam ruku bersama dan sampai membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, itu di apa namanya, terhitung di satu rakaat. Iya ko makkadani imangnge sami Allahu liman hamidah, nappaki makkada di Allahu Akbar, itu sudah masbuk mi. Bisa dipahami, Bu? Ya. Tapi kayaknya memang ada pendapat yang mengatakan begitu sudah lewat suratul Fatihah, itu sudah anu, tapi ko iya yang masyhur itu irapi mopi roko. Ya, oke, silakan. Siapa lagi? Ya. Salah. Oke. Terus yang kedua, Ustaz, bisa digabung orang ini dengan almarhum, almarhumah dan Oke, oke. Betina. Bu. Sapi betina saga dipake berkurban. Assamoge pake makkaroba sapi birangnge. Iyaro sapi birangnge sapi matodi? Bu, sapi betina sah dijadikan kurban. Cuma yang lebih afdal yang jantan. Yang jantan ya. Besok saya ke Batu Lappa ceramah, diundang di pengajian di kantor KUA-nya, membawakan ceramah tentang masalah kurban. Tahun lalu saya juga diundang. Ternyata saudara-saudara kita di Batu Lappa itu lebih banyak memotong hewan betina, sapi betina daripada jantan. Ibu, tangkalinga ka jolo, je. Nice. Nah, sapi birang, engka to seddi makkada sapi komba. Toh. Engka to telepon ka, "Ustaz, wedding moga makkaroba te pake sapi komba, karaka sakomba." Makkeda, "Sapi bira ka?" "Oh iya, wedding sa. Boleh. Cuma lebih bagus, Bu, pak jantannya." Di, nah, jadi masalah sekarang, tapi saya mau sarankan, yako mattampu sapi engka si aja negere. No? Tapi pekkoni ko umpamana pura legere to, de narisseng makkeda sapi mattampu pale. Bagaimana dengan janinnya yang dalam perut itu? Halal dimakan atau tidak boleh? Golongan Syafi'iyah mengatakan, yako gere indo'na, namate anakna laleng pettang, maccioni anakna gere. Bettuanna halal itu janinnya dimakan. Halal yanre. Bisa dipahami? Nanre maneng itu te ko nyonyangi de nissengi. Aga nissengi tauwe. Makkeda saping, anak sapi pale. Ah, boleh. Kemudian, bolehkah dicampur orang hidup dengan orang mati? Ah, iya ko iya, Bu, pa wedding sa. Cuma tadi ada yang pendapat mengatakan, makkeda, de naseng nengka nakkarobangngi secara istiqlalan benena Nabitta Khadijah sibawa Aisyah, niga senna amure'na, niga senna Abu Thalib, Hamzah, kan, de naseng nengka nakkarobangngi di, makkeda asenna napatama, tapi asenna tutuena napatama, nappa naniakang appalanna. Jadi, Bu, iya ko melo te sicampuru to matewe, ko iya de'na marigaga. Tapi iya ko de'na melo te pasibawa to matewe, ajana, asetta natapatama tappa nataniakang appalanna untuk to mateta. Nah, degaga susah. Ya, bisa dipahami, Bu, di belakang? Ya, siapa lagi? Ya, engka, Bu. Engka he. Mai, Ibu, yolo, yolo ya. Yolo, engka yolo. Tabawangnge. Kasih mic-nya itu yang di belakang Ibu sana, yang ujungnya. Ya, silakan, Bu. Makanya ko tapoi BKMT, ta kalau pole kega. Maka terus balik ceritanya, Pak Ustaz, kalau misalnya saya berkurban, tapi ada hamba Allah yang terbaik yang bayarkan, Kak, bagaimana hukumnya? Kita berkurban, tapi engka to wajaraki. Sukkuruki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bettuanna tetteki lolo, appalang. Sukkuruki maraja. To? Sukkuruki, engka appalatta. Engka appalatta. Bu, dengar dulu baik-baik. Itu yang menjadi masalah biasanya. Makkuihe, ada himbauan bahwa desa pada Kalawa harus berkurban satu ekor sapi. Jadi itu perangkat desa itu, perangkap ya, bukan perangkat. Perangkap di? Perangkat. Nah, perangkat desa itu siaga anggota te maneng, mega di? Ada kurang lebih 30-an lah. 11 orang. Kan langngero makkaroba kan cuma tujuh orang. Cuma tujuh orang. Ba, massumbang manengngi to pada Kalawae atas nama desa pada Kalawa. Nangka siaga, nangka siaga ada tau kue? Massebbu gaba di? Ada berapa? 4.000 lebih masyarakat. Wedding moga iyaro masyarakat ero ko patassebbu tau. Na 17 juta ellinna sapingnge, tassiaganna naro siddi tau ro. To, anggaplah umpamana ta-50 sebbu siddi tau masyarakat, siddi bola. Mas lebbi patassebbu tau makkamaja, wedding moga. Wedding, tapi asenna nabawa Pak Desa mattama. Iya. Wedding sa, kan ibantu Pak Desa to, itulah yang dinamakan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, situlu-tulungi ri decengnge. Wedding sa. Iyami ko melo maneng tama asa patassebbu, de nawedding. Tapi ko sibantu-bantuki wedding sa. Pada he, aseraki massilessureng, meloki makkarobangngi ambota, indota, pada massumbangki aseraki massilessureng, melliki saping, weddiga? Sakira boleh. Wedding sa. Boleh. Boleh. Yang penting siddi nattamaseng. Iyaro sesae massumbang manemmi. Jadi iyaro massumbangnge tette toi lolongang appalang, iyaro makkarobae tette toi lolongang appalang. Bisa dipahami, Bu, Pak? Nah, alena nang ibu e sumbangi, lolongang appalang iyaro massumbangnge, lolongang to ibu e. Magi nalolongang appalang iyaro to massumbangnge, lolongang to appalang ibu e. Nasaba ko tiai, de'sa tu gaga appalanna to melo massumbang. Ah, Budi makkero. Sah. Ya, apalagi Ibu, silakan, Bu. Jolo angkor, Bu. Maju dulu, maju. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kesempatan yang diberikan kepada kami. Meskipun tadi Pak Ustaz sudah menyinggung, tapi untuk memperjelas dan untuk memperkenalkan juga kepada masyarakat. Yang kami ingin tanyakan di sini atau sekedar sharing, yaitu masalah kurban orang meninggal. Karena sudah terbiasa di masyarakat umum bahwa di sini memang dua pendapat, Pak Ustaz, bahwa ko mateni tauwe de' niyakkarobang. Engka to makkada wajib, pada nanya tasanya makkada disumbangkan bisa. Tapi karena memang pada umumnya yang sebenarnya, yang sebaiknya kalau kita memasukkan itu sumbangan, seharusnya seumpama anak batu memasukkan orang tuanya, dia bilang almarhum, pertama kepada itu, materi. Jadi sebaiknya, mohon maaf, begitu juga kurban. Biasanya kami alami, terus terang, kalau saya sama dengan Pak Ustaz, berkurban, korbangi, biasa kalau saya boleh waktu ada masuk korban, pertama, tomatoanna mateni, ada pendapatna, kada, de' yang pertama asalna tomate, de' yang makkarobang tomate, pertama ini, umpama Muhammad Ilham, saya berniat berkurban Muhammad Ilham pahalanya kepada kedua orang tuaku. Dan itu orang kaya, makanya khususnya sebab tomate, de'. Tapi karena memangnya itu seharusnya, makanya ko mate tauwe, iya menurut anaknya pertama sana, apa, niatta, sana tomatoatta yang mengkarobai. Iya. Itulah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya, Bah. Aga nanangi pakkutanana ero? Himbauan mi to? Oh. Melo perjelas. Ah. Dengar dulu, Bu, Bah, dengar dulu. Saya pernah membaca dalam kitab Kifayatul Akhyar, mazhab Syafi'i itu, kalau nggak salah Imam Malik yang mengatakan, Bu, dengar dulu. Bu, dengar dulu. Saya pernah mendengar, saya pernah membaca, kalau nggak salah di Kifayatul Akhyar, mazhab Syafi'i ini, kalau nggak salah Imam Malik memang pernah berkata bahwa aja nalayakkaroba tomate kalau tidak pernah berwasiat sebelum meninggal. Ada pendapat begitu, Budi? Ah, tapi ingat, bukan fikhi kalau bukan, tidak ada perbedaan pendapat di dalamnya. Nah, jadi makanya itu kita harus legowo menerima pendapat kalau perbedaan pendapat. Coba bayangkan, Syekh Shaleh Al Utsaimin dengan Ibnu Taimiyah berbeda pendapat. Ya, ko Indonesia sama-sama orang Wahabi to. Berbeda pendapat i. Ko Ibnu Taimiyah mengatakan tadi, wedding yakkaroba tomateta. Pada-pada toha wedding na yassumbangan, tidak ada syaratnya. Tapi Al Utsaimin mengatakan, aja na yakkaroba tomateta, kalau secara istiqlal pada itu denre, makkada asenna tomate patama, asatta na totuai patama, nappa iniakang appalanna. Jadi idi mani kega tapoji. Iya ko ero napoji baisatta ro agatta pole wattang koroe. Dena melo makkaroba ya, aja na ko tiai. Asenna na patama totuoe, nappa aga asenna e, asenna na totuoe patama nappa iniakang appalanna. Dan ingat, Bu, iya kudi dia sebenarna makkaroba tu, ambota indota melo takkarobang namoje de neniakang tu lolongang to appalanga. Bu, manessa haddesanna Nabitta he. Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Sebaik-baik makanan yang dimakan seseorang itu adalah hasil keringatnya. Artinya, iyaro anae kan hasil keringatta, idi passikolai, idi panrei, idi pawakkai. Jadi ko mappigau deceng anae, namo de naniakang itu lolongang to apa itu namanya amal jariah. Itulah dalam surah Yasin tabaca tadi. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ya maneng naro nakenna ro. Nah, jadi Bu, idi mania. Meloi to matena nakkarobang, silakan. De pale namelo aja na. Makanya pada upauakki, akkaroba memaki sebelumna mateki. Engka to tu Bu pamagala makkutana, bahkan ewaki mappangewang, de to pale nakkaroba. Wah. Iya, saddi pacau kam newa ka, apa anu malu to, ka siaga sapi tagere kadai makkutana bami Ustaz, depa je tu makkaroba. Ai. Nabawa caritanna di warajanna de tope nakkaroba. Ya, de to nagaga Pak Bupati. Ya, silakan. Pokoknya si paccapu e, takkalami tama YouTube. Salam. Ya. Ya, jadi ini semua masalah pertanyaan kalau kita mau kurban, kalau terus kita. Oke. Malampe caritana he. Kan makkoi he. De gare nawedding te makkaroba ko de napura yakeka. Bu, begini. Iya tu akekae, ko engka anakta, Bu, ko engka anakta atau ambota. Ambota nallupai, iyatu sebenarna suro mangakeka. Ambota suro mangakekaki. Tennia idi suro mangakeka ambota. Tapaharo? Magi na ambota suro mangakeka? Sarekkuammeng aja na macca bawang makkabua tau, de gaga tanggung jawabna. Itu lakkai tu suro mangakeka tu. Jadi pekkoni umpamana nallupai mangakekaki ambota, de na tu nangka idi na, de na tu nacocoki makkaroba. Jadi makanya, Bu, makkoi he. Iya ko de na laiyakekaki, de nengka naiyakekaki biasa umpamanya, to, umpamanya. De na laiyakekaki, de na marigaga makkarobaki magai, tidak ada hubungannya akeka Anda dengan kurban. Degaga. To, ambo e satu punna masalah. Ambo e punna masalah, tanai di punna. Wah, idi lai wata patudi iko nasiladda kabuaki di tolong patama ranaka. Hah. Bo, manessaro. Degaga hubunganna tu karobae sibawa ero akekata. Ambota punna tanggung jawab. Manessa tangkalinga, sanromi pau itu tenna ustaz. Tania. Tania di, tania. Iyaro mangakekae, mangakekae ko mampuki idi suro asanna makkarobae, ko mampuki idi suro makkaroba. Ya ko mangakekaki namo mampuki de to nasuroki mangakeka. Bahkan itu satu riwayat mengatakan bahwa iyaro Nabitta wettunna yakkana mancaji nabi, alena gare mangakekai alena. Bu, manessa tangkalinga? Wettunna Nabitta yakka manjadi nabi, Nabitta sendiri mangakekai alena. Akan tetapi banyak ulama hadis yang mengatakan hadisnya itu doif. Malemma hadisna ro Nabitta mangakekai alena sendiri. Ada di tahqiqnya tu, kitab apa namanya? Kifayatul Akhyar saya baca. Jadi Bu, makkero. Makkero. Pada mu itu Bu anue. Imangnge tosi napapusing. Imangnge napapusing. Makkeda iye bembewe to sapingnge he. Legere akekai atau legere pakkanreangngi, ko melo mattampu tauwe. To? Iya ko anakta mate, ko engka anak biccu mate de napura yakeka, makanja ko yakekai. Makkuero. Kanja ko yakekai. Jadi digere akekai. Ko engka anak biccu mate kada gere pakkanreang atau gere akekai, gere akekai. Namoni mate ni. Karena banyak pendapat ulama, malampe lalo ceritanya masalah kuru akekai. Mesa lettu tattiappa. Nah, tapahanni, Bu, yang jelasnya degaga hubunganna akekata siba karobata. Tomatoatta suro mangkeka, tanna idi mangkeka aleta. Ibu? Ye, silakan. Ye. Ya. Ye. Pertanyaan saya, iyaro ceritanya saya di rumah keluarga saya. Sewa itu, budak sewa itu. Saya di rumah kurban. Jadi, kupodangngi ero pallusuna, niga sanna melo kurban. Tidak, budak ini. Yo punggawana, asanna na punggawana tadi pertama, kan kada dia, punggawa tu yang punggawa kampungna. Nigi-nigi makkamaja iya tamasang. Apa de tu nakau? Hah? Hah? Tapobawa ni makkeda makkurban atanna Puang Allah Taala. Makko meni ro? Hah? Iya. Oh, arisan kurban. Ya, makko he. Tapi iyaro denre to makkeda niga to makkaroba. Ai, yang jelas itu makkaroba, iya maneng itu bertanggung jawab ku tu aga asenna gudangnge. Iya maneng makkaroba itu. Nah, aja maneng tetap pesanna makkeda makkaroba wangnge anggotana gudangnge. Mesani tu gudangnge tama suruga. Ai de, pokoknya makkita Puang Allah Taala bua, innallaha sami'un basir. Bu, Puang Allah Taala masero marengkalinga, Puang Allah Taala makkita. Ah, makkuero. Aga de pakkutana yang kedua. Bu, arisan kurban. Arisan, dengar dulu baik-baik, Bu. Nah, begini. Ibnu Taimiyah itu ditanya, weddikki ga minreng dui nappa pake makkaroba. Kan itu arisangnge kakkaro, itu arisang kan inreng to. Demi ga kapang arisang wettu ero. Weddikki ga minreng dui napake makkaroba. Aga naseng? Weddikki minreng dui pake makkaroba ko engka mo tappenangkureng. Pura massang kita, tapi depa naleki anutta alligabata. Boleh. Wedding sa. Atau idi pegawai he, depa namassu gaji, gaji 13 ga, gaji asenna 15 ga. Gaji aga asenna ero? Patennake pegawai he. Ha? Oh, gaji 13. Padahal wisseng 15 ga, gaji 13 ga tu, 17 ga. Gaji 13 di. Siaga ganna ero? 13 e. Ibu mi. Nah, satu kali gaji to. Gajinna ko kepala KUA itu mungkin 5 juta atau 6 jutaan. Berarti 12 juta. Toh, 6 juta. Bu, siaga mi ko patungangi makkaroba kan biasanya. Di mana saya tadi malam ceramah ini? Engka monri maccarama 2.550.000. Nah, jadi Bu, weddingi, weddikki bangarisang makkaroba dengan catatan namo pura menre asetta purani makkaroba, tattati waji tawaja. Manessa mo tangkalinga, pa mega tu pura menre asenna de makkamaja, madosaki tu. Lanya maneng appalanna tu dagingnge. Yako makalasiki ko purani menre arisatta dena tamelo waja daging karobata, baroba ero dagingnge. Aga naseng Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh dari makan haram, degaga pabbissana sangadinna api neraka. Manessa ro, Bu? Ya, jadi weddikki mangarisang. Engka pakkutana, Bu. Weddiga 5 jam mupatawa itu. Weddiga tassiddi makkunrai nala dina lakkainna napake makkaroba. Tapi de nissengngi lakkainna. Weddiga nala. Makkeda koro, iyako masekke ladde lakkainna, wedding nala. Ko masekkei. Masekke ladde lakkainna, wedding nala. Jadi, kangka tu biasa kada pekkoni ko macai i. Magampammi. Bu, bare aja na macai. Iyako purani tala dagingnge, nasuni. Tasalidiki na kaga napoji nanre. Napoji manre konroe, akkonrokangngi. Ya, iyako poji manre sate, assateangngi. Iyako purani manre tapodanni kada makanja ga tanre ro Bapak. Makkeda makanja, tapodanni kada dimu tu ipake makkaroba. Pasti paja mangaru. Kada dite pake makkaroba tu makanjamu pale manre daging ke banna sekkemu. Itu seperti itu. Jadi Bu Pak, hadirin yang kami muliakan, saya kira inilah apa yang sempat kita. De tona gaga apa, Bu Pak, di? Ndak ada mi. Woi, engka upa ro siddi, taroni alengnge ro siddi ero. Makkutana memang ni, aja na madde pamatu nakkeda sala ro ustaz e. Banna tutu ka magala mappasala. Ya, silakan, Bu, silakan. Ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Untuk prosesnya, biasa mangkalina, makale, ya, kepura sempajang subuh, degaga sempajang maghribna. Tapi, ya, sana wita, engka kejadian, masuk ko WC-e, nappa pertama pemeng ri masigie, massempajang tahiyatul masjid. Bagaimana itu, Pak Ustaz? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Pura massempajang subuh tauwe. Massu majjenne nappa matama massempajang subuh na mappakaranja masigi, engka mato palalo pa engka sabana. Engka sabana di. Termasuk itu, Bu, passempajang sunnah, jualeki sidi gambarannya. Termasuk itu umpamanya, dena tu sempat massempajang sunnah, sunnah pajar kan? Sholat sunat pajar itu, meloki massempajang sunnah pattappa kama tauwe. Ada yang mengatakan weddingngi kalla ko pura massempajang subuh tauwe. Tapi engka makkada pa yattengngi te massempajang sunnah, pura sisapi massempajang isra nappa ikalla matu. Jadi makkuero. Jadi engka palalo engka to mattengngi. Jadi makkuero, Bu, di sempajang sunnae. Ya, saya kira seperti itu, Bu, Pak. Saya kira de' tona kapang. Karena micawi nasarae. Ya, inilah saya kira apa yang, makanja kapa, Bu, Pak, ko alena na to malebbita Pak KUA millau doang. Bage-bagei barakkae. Apa pura Pak Desa, kata sambutan dari anu juga kabupaten kata sambutanna, masa de' sisa gaga kasi Pak KUA mabbawa mimi na punggawata e. Nah, ile barakkana di. Nah, kepada to malebbita Bapak Doktor, kami persilakan dengan hormat perilolata. Tabe. Kami Bapak Ibu sekalian, sebelum kita tutup dan mengakhiri pertemuan kita pada siang hari ini, lebih baik kepada beliau doang. Dengan harapan mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada hari ini senantiasa mendapatkan ridha dan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يليق بجلاله وكماله سبحانه وتعالى، له الحمد في الأولى والآخرة، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء. آمين. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة، وعافية في الجسد وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، آمين. وقلبا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا ثابتا راسخا، ويقينا خالصا صادقا، ورزقا حلالا طيبا واسعا، وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا دعاءنا ويسر لنا أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.